łe złotym ptychu i biłym wilku. Rys był jeden król, ten miał 3 synów. Ten król był chłory, a żaden doktor jemu nie mógł pomóc. Tej łen czuł, żeby łen zdrów był, ciebie tego złotego ptycha śpiewającego czuł. Łen posłał swojego najstarszego syna za nim. Jak ten syn w las przeszedł, łen ujrzał jednego białego wilka, a chciał go ustrzelec. Wilk zawrzeszczył. Nie ustrzelę mnie i cepłem go. Ale łen myślał, coś ten taci wilk mnie może płamać, a strzelił za nim, ale nie trafił. A ten wilk biegł precz. Łen jechał dalej, a przeszedł do jednej karczmy, tam pitał se jego ten karczmarz. Ceś ty idziesz? Łen rzekł. Idę za tym złotym ptycha. Tej śmiał sen ten karczmyś, a rzecze. Ha, te sole robi za nara. Płej lepiej bene, a pij, a tańcuj, a zrobi se weseli. Tej łen szedł w karczmę, pił, tańcował, a mu wesoło. Ale jak już żadnych pieniędzy nie miał, łeni głowę rzucele w loch. Ciej ten starszy syn nie przeszedł do domu, posłał ten król i tego dredziego syna za złotym ptychą. Ciejle w las przeszedł, łen tam tyś ujrzał białego wilka, a chcął go ustrzelec. Tej rzekł jemu ten biały wilk. Nie ustrzelę mnie i tobie płemłego. Ale łen co pomyślał, taci głupy zwierzę mnie doch nie może płemóc. A strzelił za nim, ale nie trafił, a ten wilk biegł precz. Tak łen jechał dalej, a przeszedł do tej karczmy. Tam pitał so jegłenen karczmyś. Coś ty jedzesz? Łen rzekł, za tym złotym ptychą je jadę. Tej śmiał so z karczmuś, a rzekł, taci głenary je nie widzą nijak, co za złotym ptychą siky. Płejle lepiej bene, a pija tyńcuj, a zrobi so weseli. Tej łen szedł bene, a pił, tańcował, a trzymał se wesele. Nie warowa to długłe ciej łen przepił wszedkłe. Co łen le miał, a jak łen więcej zapłacać i nie mógł, łenigłe tyś wrzucele w tam dzura. Mijały czasy, a dredzi syn tyś do domu nie wrócił. Tej król posłał 3 syna za tym złotym ptychą. Jak łen przeszedł w las, łen ujrzał tyś białego wilka, a ten rzekł. Nie ustrzelę mnie i cepłem go. Tej łen rzekł. Nie bój się, wilczku, i ce nie zrobię nic. A wilk na to. Te siekoś za tym ptychą, ale tego nie naleześ, cie jece nie pomaga. Sadni so na mnie, jece przeniosła do pałacu, gdzie ten złoty ptych je. Łen soły sód na tego wilka, a ten przeniósł go pod pałac i rzekł mu. Bij w ten pałac, a nie bój się, bo wszedce będą spale. Tej weź tego złotego ptycha, ale strzeże się, że te co insigłe nie weznieś, tej bece szło bardzo lechłe. Knyp szedł w ten pałac, a wszedł ku wachta, a słedze spale. I nikt go nie zatrzymał. Tej łen przeszedł w jedną izbę, gdzie ten złoty ptych był. A ten złoty ptych sedzał w jednej drzewianej kletce, a przed i stoja jedna złota kletka. Tej łen so myślał. Ten złoty ptych musi doch w swojej złotej klitce sedzec, a wsadzał głębene. Ale jak złoty ptychił w złotej klitce sonalys, łen zaczął zaraz piwać, a całą wachta i słedze, łecu cele, a chłuchwy ceległe. Ter łeni z nim śle przed królem w teren rzekł. Te chcą kraść, a za to te bądześ stracony, ale je płedere ja tobie rzeci. A iść tego złotego ptycha, te myśl dostać, źle te mnie złotego kłenia przeprowadzić. Tak łen to przerzekł, a tej łeni głowę pustcele luz, łen się tery do wilka. To tobie lechło szło za to, że te mnie nie słychył, ale sadni so na mnie i co do zymkłych zenen złoty kunie zary przeniosła. Łen sód na wilka,
a ten go płyniósł pod sumcemny ząg. A gdy biej bene i nie bój się, bo wszedcem dą spale. Ale weznij le tego złotego kłenia, a strzeże są, co te co insi głę nie weznieś. Ciejłen wszedł bene, wszedce spale, jak ten wilk mu rzekł. Łen przeszedł w stajniu i łyzdżył złotego kłenia, którym miał drzewiany sodło. Teruen co pomyslu. Do tego złotego kłenia dochsony lezi złoty sodło. Zdjął taci ze scany i włożył jemu. Tej ten kuń rżył tak głośno, że ti żołnierze a parobkłe wie wszedce zarłe cucele, a łychły ceległe i prowadząc do króla. Te chcą mnie kraść, rzecze łen. Myś bet za to stracony. Lejesz i tobie płeda rejarzeci. A ty głe złotygłe kłenia, te musisz tyś dostać, ciej te mnie tą królewską córką ze złotygłe pałacu przeprowadzić. Łen tak przerzekł zrobić. A tej szedł łelno w las. Przesiedł zyz do wilka i cieje. To tobie zostało za to, że te mnie nie słychył. Ale nie iśce sam sadnij na mio i sam przeniasa do złotego pałacu. Ciej łenił tam prześle? Wilk rzecze. Bij bene, a nie bój sam, bo i tu wszedcem dą spale. Ciej te do tej królewści córci przyńdześ tej pkwiśni ją, a ciej łena łecucy prowadzę ją za rybyten, a nie pozwolą jej, że są ze swoima starszyma pożegny. Królewicz szedł za Rubenę, a naluz princesą, a ją kuśnął. Tej łena łecuceła, a rzekła. Je chcę rada z tobą nic, ale dej mnie przed tym są pożegnać ze swoima starszyma. To łen nie chce jej pozwolec, ale łena kuśkała, prosała głę, a tak łen i wreszcie to pozwolił. Ale ciej łena, ale do swoich starszych przeszła. Wszedce w pałacu łecu cele i głę pojmale. Te chcą moją córką wykraść, rzecze tery król. Musisz za to być stracony, ale je podarę ja tobie ziecy. A tą princesą, jeśli te tą górą przed moim oknem a do jutra po płynku zniesiesz. I to łen przerzekł. Błemeslu, że wilkiemu bym pomógł, ale ciej łen do niego przeszedł wilk gdy. I be nie miał tobie nic płemec, bo temie nijak nie słychał, ale jeś ten rys je to zrobia. I wilk zaczął tą górą rozkłapywać, a jak poręk bił, tej łana była ciasto zniosł, tej ten król jemu dył tą princesę, ja łeni śle do pałacu, gdzie ten złoty kłoń był. Tej rzekł ten wilk. Ciej łeni tobie tego złotego kłenia dadzą, tej sadni są na niegłe, a dej wszedł cim ranka, a na łestatku ty princesę. A nikt sobie nie na głeni, bo ten złoty kuń idze łeszczy jak wszeście kłenie na całym świecie. Łen przeprowadził tą panną temu królowi, a ten dał mu złotego kłenia. Teru łenu sudł so na niego, a dał wszedł cim ranka. Jak łen ty princesę ranka dał, łenio wcygnął do sobie na kłenia, a jachł precz. Łenie przejachale teru do wilka baro ucesiony, a wilk rzecze im. Tery, łez tu nie ta princesa kłalemie, a te jedze do króla, a dej mu złotego kłenia. Jeźle łen tobie złotego ptycha dy, tak sadnij chłodko na złotego kłenia i łyce koj tu dalej. Łen przejechał do króla, dają mu kłenia, a łen mu za to dył złotego ptycha. Ale ciej łeniu głębił w gyrce, w skłegu zy chłodko na kłenia, a jachał do wilka nazyt. Tej rzecze wilk. Je tobie naszafował złotego kłenia, a jeś tą królewionkę ze złotego pałacu. Tery te mnie musisz płamać. Na to rzekł wilkłewi, że łen by to chce zrobić, a pitu, coś by to miało być. Wez swoją szablą, a łutnij mnie głową. Tego łen zrobić nie mógł. I wzdychał. Bóg miemu strzec, że już swojemu najlepszemu kamratowi głową ucocmum. Ale wilk naległ. Jece płamógł wiedno, ale jak jece rys proszę, żeby te mnie płamógł, to i ty nie chcesz. Jece musiał wypuszczać,
Ale radą, iść tobie dum, nie kupuj nikłego łyd szubienicy, ani saduj nigdy na zimny stedni. Tej wilk łycek. A łen wziął swoją królewionką złotego ptucha i sydł na złotego kłenia a jachu. Cie łen so zatrzymał przed karczmą, miele być stracony dwaj chłopi, w ternach łen poznał swoich bracy. Łen zaru zapłacał, co łeni byle winny, a wszyscy razem jachali do domu. Ale brace miele zły mesle, a isce lesa, że łen tego złotego ptycha przeniósł, a rzekle: za to łen gwesno dostu nie na jej królestwę. Tej łeni łygdale sam, że chce lebegłe zabić. Rys, jak łeni w lesek łel stedni łeste lesołet pociąc, łen sud so na tą stednią. Tej łeni głę wrzucele, a w zole princesa, złoty głę ptycha, złoty głę kunia i jachali do dum. Łeni stanęle przed królą i gydają: łejcie, me przeniesle wum tegłe złotygłe ptycha, a jej złotygłe kłenia i princesą ze złotego pałacu. Król se pytał za tym młodszym synu, a łeni rzekle: tegłe mnie widzele. Ale ten złoty ptych nie chcął śpiewać, a ten król łestu w jedno chwery. Złoty kuń nie chcął źrec, a princesa była w jedno smutno. Brace dostali teraz strach, że ich młodsi welust stednie bójten i nie milele sam. Biły wilk przeszedł mu na płemec. Łychwece so za ten łegun i tejce wecygna. Łen tak zrobił, a wilk głę wecygnął. Ten wilk rzekł: twoi brace mieli strach, że tebe welys, a postawili straże wkół lasu. Płesikuj so insi ruchna, co nikt nie poznaje, a tej biej do twojego łejca. Jutro my są tu zus musimy wyzdrzec. Tej szedł ten królewści syn, a trafił z turigłe chłopa, chteren zbiru kneple. Łen kupił jego ruchna, a łebluk i siedł przed tą wachtą, a nikt go nie rozpłeznył. Ciej łen przeszedł swój pałac. Zaru złoty ptych zaczął spiwać, a ciej król to ciął, był zaru zdrów. Złoty kuń zaczął źryc, a królewionka rzekła: jem tako wiesoło, mój prawdzewi na łysieny musi tu bec. Łen przeszedł do króla Igdy. Jejem ten młodszy syn, a powiedział jemu, co ti dwaj bracy zrobile, jak łeniły tim ciele, zole swoje kłenia jachale pryć, a nie prześle ju więcej nazyd. Dredziego dnia łen szedł w las, tak jak to swojemu wilkowi mu przyrzekły, i spełnił jego wielką prośbę. Jak no ta głowa białego wilka spadła, tej stanął przed nim jeden paradny syn królewści i rzekł: je był przeklęty, a te mnie wybawił, tery mogę wracać w swoje królestwo nazyd. Łeni są przeżegnale, a młody królewicz szedł do swojego łejca i do swojej brudci, a są łeżenile, a żeją może jeść do dnia baro szczęśliwie.